Guys, ngaske ningandivi wrong man yazi, but hayi enye into efuna uqwalaselwa ngalamajita aseliwine man. Ufake njani ufike inomlumo obomvu ingathi bimunca idrink opop, ufike inanazela nala wine glass inengcondo. Phofu ke akazeli yena lo usaphumle kaloku ujimela le comrades marathon, at least uzawutshwayeke nojayivela uBeyoncé. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Uyabhora qha umnganami kwensuku into ayenzayo ucofa la phone engathi ezazimenqa zabantu zimane zi-update umedem. Baby yazothobela abahleli namankazana apha e-VIP. Yandazi nosimna ndizenze zonto. Emile qha ngowangazenza iclever ngathi. Abazi kaloku abantu abangaseliyo fondini. Fike sithi ha nothi into engatyiwa nayinja mna. Kodwa i-dog style bayicela bade banhliphinike. But ke wethu guys, ngabantu nabo shem yazi, abazude bangathandwa ke shem.